A la tribù dai fîs di Gjude, daûr des lôr fameis, i tocjà la part de bande dai confins di Edom, dal desert di Sin a misdì fin a Kadesh par disot. Il lôr confin par disot al tacave des estremitâts dal Mâr Salât, dal ricès che al cjale par in jù. Al zirave disot de Mont des Scarpions, passant par Sin, e al rivave fin disot di Kadesh Barnee. Passant par Chezron, al leve sù ad Adar e al voltave de bande di Carchè. Po il confin al passave par Asmon e al saltave fûr tal riul dal Egjit e al rivave fin al mâr. Chest al sarà il vuestri confin a misdì. A jevade il confin al jere il Mâr Salât finamai a la fô dal Gjordan. Daspò il confin al leve sù a Bet Olghe, al passave disore di Bet Arabe e al rivave fin al clapon de Bocan, fi di Ruben. Po dopo il confin al leve sù a Debir, tacant de valade di Acor, e al voltave par disore de bande dal cercli di Clas, che al è in face de rive di Adumin, disot dal riu. Il confin al passave pes aghis di En Semes e al rivave fin a En Roghel. Po al tornave sù pal foran di Ben Inom, passant disot a Dor dal Gjabuseu, va dî Gjerusalem. Al rivave su la spice de mont che al siere il foran de Inom de bande dal alt mont, là che al finìs adalt la taviele dai Refaims. De spice de mont il confin al pleave de bande de risurtive des aghis di Neftoac, e po al leve fin tes citâts de mont di Efron, par voltâ in direzion di Baale, vai a dî Kiriat Jearim. Di Baale il confin al pleave a mont de bande di Seir, e passant ad or de mont di Jearim adalt, va a dî Chesalon, al voltave jù a Bet-Senes, al passave par Timne. Al rivave fin su la cueste di Ecron par disore, al zirave de bande di Sicaron e al passave pe mont di Baale, par rivâ a Jabneel. Il confin al finive cul mâr. Il confin a mont al jere il Grant Mâr. Chest confin, dilunc fûr, al jere chel che i fîs di Gjude daûr des lôr fameis. A Caleb, fi di Gefune, i derin une part framieç dai fîs di Gjude, come che il Signôr i veve ordenât a Gjosuè. Kiriat-Arbe, la citât dal pari di Anac, ven a stâi Ebron. Caleb al parà vie i trê fîs di Anac, Sesai, Achiman e Talmai, de riunde di Anac. Di là al marcjà cuintri le int di Debir. Debir une volte e veve non Kiriat-Sefer. Dissal alore Caleb: Chel che al batarà Kiriat-Sefer e le cjaparà e al podarà cjoli mê fie Acse. Chel che le cjapà al fo Otniel, fi di Kenaz, fradi di Caleb, che i dè sô fie Acse. Cuant che la femine e rivà dal so om, lui le sburtà e i domandà a so pari encjamò un cjamp. Alore jê e dismontà jù dal mus e Caleb i domandà: Ce ûstu? I rispuindè: Fasimi une gracie, za che tu mi âs condanade te tiere dal Negheb, dami almancul cualchi risultive di aghe. Alore lui i dè lis risultivis adalt e dabàs. Cheste e fo la ereditât de tribù dai fîs di Gjude daûr des lôr fameis. Citâts dal cjanton de tribù dai fîs di Gjude de bande dal confin di Edum cul Negheb, Cabseel. Chine, Dimon, Aroer, Kedesh, Cazor Itnan, Zif, Telem, Bealot, Cazor Adate, Keriot Chezon, ven a stâi Cazor, Amam, Seme, Molade, Cazar Gade, Esmon, Bet Pelet, Cazar Sual, Bersabee e i borcs dulintor, Baale, Jim, Eltolad, Chesil, Corme, Ziclag, Madmane, Sansane, Leboat, Silchim, En-Rimon, In dut 29 citâts cui lôr borcs. Te Sefele: Estoal, Soree, Asne, Zanoac, Enganim, Tapuac, Enam, Jarmut, Adulam, Soco, Azeche, Saaraim, Aditaim, Ghedere e Ghederotaim, 14 citâts cui lôr borcs. Senan, Cadase, Migdal Gad, Dilean, Mizpe, Joctel, Lachis, Boscat, Eglon, Cabon, Lacmas, Chitlis, Gederot, Bet Dagon, Naamee e Machede, 16 citâts cui lôr borcs. Libne, Eter, Asan, Itfac, Asne, Nesib, Cheile, Achzib e Marese, nûf citâts cui lôr borcs. Ecron cui paîs dulintor e cui borcs. Di Ecron fin al mâr, dut ce che al è de bande de Bsôr cui siei borcs. Asdod cui paîs dulintor e cui siei borcs. Gaze cui paîs dulintor e cui siei borcs fin tal riu dal Egjit, cul grant mâr di cunfin. Su la mont: Samir, Jatir, Socò, Dane, Chiriat Sane, ven a stâi Debir, Anab, Astemoe, Anim, Gosen, Olo e Ghilo, 11 citâts cui lôr borcs. Arab, Dume e Sean, Janum, Bet Tapuac, Afeche, Umte, Chiriat Arbe, ven a stâi Ebron, e Sior, nûf citâts cui lôr borcs. Maon, Carmel, Zif, Jute, Ezreel, Jordeam, Zanoac, Cain, Ghibee e Timne, 10 citâts cui lôr borcs. Calcul, Bet Sur, Ghedor, Maarat, Bet Anot e Telcon, sîs citâts cui lôr borcs. Tecoe, Efrate, ven a stâi Betlem, Peor, Etam, Culon, Tatam, Sore, Carem, Galim, Beter e Manac, 11 citâts cui lôr borcs. Chiriat Baal, ven a stâi Chiriat Jearim, e Rabe, dôs citâts cui lôr borcs. Tal desert: Bet Arabe, Midnin, Secache, Nibsal, la citât dal sâl, e Engadì, sîs citâts cui lôr borcs. Rivuart ai Gebuseôs, che a jerin a stâ a Gjerusalem, i fîs di Gjude no rivarin a sumiergju, par chel i Gebuseôs a son ancjemò a stâ a Gjerusalem, framieç dai fîs di Gjude.